Qhov no na cov phooj ywg na, Hmoob mas khwv tshaj li os, tiv tshav tiv nas li na. Lub sij hawm no tab tom los nas tshaj plaws li. No na, tsis neej yawg Hmoob ces nquag li no na. Hauv me nyuam hlais liaj na, no na. Peb Hmoob ces khwv tshaj plaws li, nas los li los thiab tiam sis mas raws li os ntuj tsis pab peb ces nas los los na. No xwb tus me nyuam no ntub tas li tsis muaj mom kaus mom ntoo li na. No na, leej twg hlub txog Hmoob ne pab txhawb nqa thiab na. Tus tij laug no mas poj niam kuj tsis nyob tsev tas lawm thiab no na. Mas tsis muaj leej twg auv me nyuam thiab, xauj nyuj thiab, yawg mas ua tag nrho li na. Lub sij hawm no peb los hlais yawg cov na. Pib yuav tag ntag. Me nyuam mas quaj tiag tiag li. Yuav thaj noj nkaus nkaus xwb no na. No na, puas hais dab tsi thiab tij laug? Hais lus khaws poj niam paub. Nyob deb xauj mas yawg mas tib leeg nkaus nkaus xwb mas tu siab kawg. Vim nyiaj txiag poj niam khiav mus tim Suav tas li lawm na. Peb Hmoob ces tsis muaj poj niam li seb no na, puav yog txiv neej yawg tag nrho li os. Hmoob ces hlais tau tib teg nplej tib teg nplej ntub tag, lwg nyob vij vij voj voj tej teg nplej no xwb na. Lam hlais tag seb xyov hnub twg ntuj thiaj kaj thiaj tau ntaus na. Lub sij hawm no kuv lub koob thaij kuj ntub tag li na. Tsis paub xyov yuav tso twg li tiam sis mas vim Hmoob lub neej kuv thiaj li ua li no rau peb sawv daws saib na. Hmoob mas txom nyem kawg nkaus li. Puav leej hlais tag nrho ib nrag liaj no tiam sis mas cov no hmoov zoo tshaj plaws li, cov no nas mas tshav ntuj nrig lawv sau tau tag na. Qhov no nram no raws li nej pom no, lawv tseem hlais na, ib ncig no mas hlais tag. Tshuav tus tij laug no na, yog tib leeg nkaus xwb.